Howdy un schee, dass du widder do seids zu Banished. Do wolle mer heit mol unser Essensproblem, was ich hoff, dass jetzt noch weggeht, bearbeiten. Un mol schauen, was mer nur so demnächst so brauchen un wie do unsere Stadtentwicklung dann ausschaut. Werre mer wahrscheinlich entweder do durchgehen oder so do durchgehen im Tunnel. Un das heißt, dass mer irgendwo en Steinbruch brauchen als nächstes. Also schauen mer mol. Gut, also erst mol Essen. Wie schaut's beim Essen aus? Die han noch nicht. Das is, glaub ich, noch e Problem inzwischen. Dann han mer e paar, oh, 20 Kinder han mer mehr. Ach du Kacke. Do müssen mer jetzt aa noch mol schauen. Fünf, vier, vier, neun männlich, neun weiblich, neun weiblich, 12 männlich. Okay, 10 weiblich, vier männlich. Oha, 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 oha. Oh, mir kennen eh koi bauen. Es is wurscht. Also, was ich sag, mir brauchen jetzt auf alle Fälle einen Steinbruch. Das braucht mer auf alle Fälle jetzt, weil die is dort. Ob do jetzt einer dran arbeitet oder 20, das is mir ziemlich scheißegal. Ich brauch halt immer allerweil. Un das tun mer e bissel so hin, dass es vielleicht net ganz im Weg umgeht. Do kennen mer's net hinmachen. Wie schaut's do aus? Wie weit kommen mer do oben? Do schaut's ganz gut aus, gell? So, jetzt braucht mer 80 Holz un 40 Eisen. Ach du Kacke. Das is jetzt mir meiner Meinung nach das Wichtigste grad im Moment. Mir han Kleider egal, mir is grad Händler egal. Ich möcht jetzt das do haben, dass mer Stor haben. Stor is für mich wichtig. Eisen. Was braucht mer jetzt? Braucht mer 40 Eisen, braucht mer dafür. Hallo? Hallo? Okay, do is Eisen. So. Vier, dem e bissel Gas geben. Dass mer das aa hinkriegen. Die Sammler, die brauchen jetzt eh wieder 100 Jahr, dass das machen. Dann tun mer Holz abernten. Un zwar dort. So viel. Un mit dem mer dort Stein noch net abernten. Na, weil das sowieso, das sollt eigentlich unser Stein jetzt Ding do werden. Später Frühling. Wir haben einige freie Leute zum Arbeiten. Das is schon mal ganz gut. Was is niedrig? Lage is niedrig, oder? Ja, genau. Holzvorräte sind niedrig. Wie mer's kennen un wie mer's wollen. Oh, Sammlerhütte is fertig. Sammler, Sammler, Sammler. Aber das lassen mer jetzt erstmal so. Die teilen sich sogar wirklich ganz gut auf. Das hätt ich nicht gedacht. Wenn sich jemand fragt, warum ich die ganze Zeit das Lagerhaus offen hab, dann seh ich ja wirklich, was drin is, wie viel das mer grad haben. Wie zum Beispiel Kartoffeln is jetzt gleich aus. Mais geht aa schon zur Neige. Mir haben ja erst Frühling. Also haben mer jetzt bald bloß noch auf Wurzeln, Fleisch un Sammelsachen angewiesen. Un Fisch. Fisch müssen mer aber mehr haben. Do, Fischer kennen mer auf alle Fälle mal noch zwei zuweisen. Was is jetzt los? Holzvorräte, ja, Holzvorräte, ich weiß schon. Ich muss erst Holz abbauen. Das is mir schon klar, dass das zur Neige geht. Ich muss nur Essens wahrscheinlich. Ja, genau. Lebensmittelvorräte. Dies. Ja. Gut. Förster am 8. Das passt, das passt, das passt. Jetzt sehen mer einfach mal so. Damit müssen mer jetzt warten, solang mer kein Ding haben, bringt uns das sowieso nix. Müssen mer erst mal schauen, wie sich das alles da verarbeiten jetzt halt. Vor allem im Winter, weil da ist die Höchstzeit so für solche Arbeiten. Und dann wird das auch was. So, Sommer schaut's aus, ja, haben wir eh schon bald wieder am Ernten anscheinend bald, anscheinend bald was. Heit, was hab ich denn heit schon wieder, ey? Bin, glaub ich, schon wieder so mied, dass ich alles fünfmal sag. Das ist das, weil ich das Banished und Minecraft immer als letztes aufnehm. Dann bin ich halt immer schon so, schlaf gleich ein. Und Forest war auch nicht viel los, ja, Leute. Da han fünf an uns vorbeigelaufen. Einer hat uns mal angehaut, so ein bissel, glaub ich. Ja, da war, glaub ich, gar nicht heit. Okay, die kriegen keine Kinder mehr, die auch nicht mehr, da ist Lebensgefährte gestorben. Da wäre ein Kind. Da waren zwei Burme. Frau, oder? What? Zwei, also zwei Häuser. Zwei Häuser. Drei Häuser. Drei Häuser hat man brauchen. Im Moment. Kann ich mir aber sowieso nicht leisten. Was denn die jetzt? Sie sind immer noch da, okay. Sammler haben wir noch gehabt, gell, was wir noch brauchen. Jawohl. Die haben gehabt, da, das ist schön. Das ist echt schön, wenn du mal Holzhacker hast, da wo gehabt ist. Das ist aber, ich glaub, das ist ein Scheißgebiet, oder? Das, weil da so viel fehlt, da ist so Stadt, da ist das. Der wird irgendwann wegkommen, würd ich jetzt mal sagen. Und wahrscheinlich irgendwo hinkommen, wo der mehr bringt. Weil's einfach ein Chaos so ist. Nicht mehr überschneiden sich die fünfmal oder so. Weil da zum Beispiel, da kann man überall schön Forst bauen. Forst, Forst, Forst. Ich würd mal sagen, da kommt unser ganzes Forstding hin. Das wird, glaub ich, der neue Plan jetzt. Und darum kommt die Stadt hin, je nachdem, wie weit dass wir kommen, das weiß man ja nie. Und die Dinger immer viel zu weit schon. Da Freehabs und die bauen schon ab. 1900. Wir müssen sowieso jetzt mal so lassen, dass wir nicht noch mehr Kinder kriegen. Ja, da, die haben schon wieder drei Kinder, hast du schon wieder. Da, ein Haus. Zwei Häuser. Drei Häuser. Puh. Muss die ganze Zeit musst du da schauen hier. Weil wenn die da fertig han, die helfen dann nämlich die Leute, die wo nix zum. What the fuck? Warum? Warum wird es nicht fertig? Sagt's mir das halt. Ich verstehe es nicht. Wie kann es sein, dass die nicht fertig werden? Sagt mir das einer. Mein Gott, hey, ich verstehe es nicht. Wieso muss das immer sein? Ah, so, also, jetzt wollt ich mal noch was sagen noch. Die nächste Zeit werden auch die Folgen ziemlich genau immer 20 Minuten oder 21 Minuten, je nachdem, wie's mir hingeht, sein, weil ich einfach zur Zeit nicht so viel Zeit hab, dass ich so Überlängen mach, auch wenn ich gern eigentlich voll Bock auf die Überlängen-Folgen hab. Aber es geht zur Zeit einfach nicht, weil sonst komm ich mit dem Upload nicht hin und nicht mehr mit dem Aufnehmen nicht noch hin. Und wenn ich dann mal im Urlaub bin, hab ich halt dann auch nicht die Zeit, dass ich jeden Tag aufnehm, und dann nehm ich halt dann einmal für die ganze Woche schon auf. Na, jetzt haben wir nämlich fast ausgelastet. So mag ich das. 48, 16 Stein. Wir brauchen Stein. Stein. Den Moment da. Du kannst mir den ganzen Stroh schon mal weghauen. So, und da. Na, Därn mer da auffa, kummt des. Dass se richtig schön weit zum Geh haben, wenn se des haben. Is mir jetzt grad mal scheißegal, weil ich einfach was ausprobieren möcht. Ich kann net fünf so Bahns nebenanner bauen, da werd ich net hikommen mit dem Ding, weil da kummt wahrscheinlich aa des Sammlerzeig eher da rein, glaub ich. Un dann haben die des da unten da für des. Ja, des könne mer eigentlich mal weg tun. Un des da her da. Is grad wichtiger. Wo is jetzt eigentlich da, is des, gell? Ah ja. Ah, wer friert denn? Brauch dringend einen Platz zum Aufwärmen. Ja, dann geh halt ins Haus. Geht doch. Ja, ich weiß doch. Dass voll is fast. Ich weiß es doch. So. Da mal kurz pausieren, weil ich muss kurz was nachschauen. Stein müsst mer viel mehr abbauen, is mir aufgefallen. Stein. Da haben mer doch irgendwo Stein. Da haben mer übelst viel Stein. Jawohl. So, mach ich des. Nemm mer des aa gleich noch mit. Jawohl. So wollt ich des. Was is denn los? Ja. Was soll ich denn mache, wenn se es net hitragen? Was is denn noch zum Bauen eigentlich? Außer des. Hab ich da irgendwas freigegeben zum Bauen? Des is da, des is da. Des is aa fertig soweit. Wie schaut's denn? Ich hab nichts zum Bauen eigentlich. Außer die, halt des. Außer des Ding da. Braucht des, wie viel Leit braucht des? Vier Leit braucht des. Oh mei. Ja, jetzt mal kurz a bissel, möcht ich mal wissen. Aus irgendeinem Grund machen se des wieder net. Da haben se wieder keine Lust drauf, gell? Wie schaut's eigentlich mit dem Essen aus? 2,6. Okay. Mais 1400, Spätwinter, jetzt geht's dann gleich wieder los un die haben des noch net mal angefangen. Kann doch gar net sei. Was tun denn die? Also ich sag mal, die haben eindeutig da keine Lust drauf, des zu machen. Des sag ich euch. Die haben keine Lust, des zum Bauen. Also wenn die des net bauen mögen, dann selber schuld. Dann bauen mer jetzt des, des muss jetzt des sei, was ich such. Da geht's natürlich net hin, da geht's aa net hin, da aa net. Dann bauen mer halt des. 50 Holz, 16 Stein, 16 Eisen. Wir haben net mal 50 Holz. Was dert's denn jetzt bitte? Jetzt sehen mer des mal her. Ich find es ganz lustig, wenn des in der Stadtmitte is, is es immer übelst schnell baut. Oder wenn die Leit da wohnen, des is immer übelst schnell die ganzen Häuser dort. Oder Gebäude halt in dem Fall. Is eigentlich immer übelst schnell fertig. Aber durch des, dass jetzt, ach, jetzt is des Falsche. Holzvorräte, ja, is mir schon klar, dass Holzvorräte fast aufgebraucht haben. Un für die keiner was tut, da kann ich aa nix tun. Da kriegen mer einfach zu wenig, kriegen mer davon. Oh, was möchtest du? Ja, du hast kein Holz, is mir schon klar. Un der hat jetzt aa gleich kein Holz mehr. Wie schaut des Feld aus? 35. Ja, des wird schon. Des is heuer aa, jawohl. Heuer geht's wieder gut mit die ganzen Sachen. Immer gut, essensmäßig. Des wollt's ja net bauen, oder? Er baut sich widder net des, was du do sollst. Des is ja des. Tree, die baut's aa fast net. Schaue mer mol. Drei Holz braucht's noch, Leit. Drei. Dann kennt's widder des do, was du möchtst. Neun Leute zur Verfügung hammer jetzt. Oh mein Gott. Is des krass. Ich glaab awwer, des Problem is, du musst vun Anfang an die ganze junge Leit in die Schul schicke. Weil sonst kummst du, glaab ich, nimmer noch hin. Lehrer. So. Jetzt hammer die Leit. Die bauen Ding. Wo dun die jetzt Holz fällen, bitte? Ach, die dun jetzt mol des, was ich vorher schun angeschafft hab. Interessant. Ich loss jetzt einfach mol e paar Leit. Weil, ach, e Sach misse mer noch bauen, gell? Wo is dann der? So, des hammer jetzt net. Also wenn se des fertig haben, dann werren se wahrscheinlich mit em Stor anfangen, tät ich jetzt mol sagen. Dann mer mol des entpausieren. Ich bin mol gespannt, ob se des jetzt machen, bevor se des andere machen. Weil des braucht mer langsam mol. Weil des is gleich widder voll. Schaue mer mol. Des haben se abgebaut. Des Holz bringen se aa. Hey, Alter, wo haben mer jetzt so viel Holz her? Nur vun dem Stickerl jetzt, oder was? Awwer is vielleicht ganz gut. Wie schaut's do aus? Der mol vorwärts. Boah, do braucht mer schun widder. Ah, do muss ich jetzt mol kurz schauen, also. Weiblich. Weiblich, weiblich. Eins. Zwei. Drei. Ah, do muss ich nochmol schauen. Eins. Eins. Drei. Vier. Na, vier. Vier. Fünf. Fünf. Was is dann do los? Warum tut dann do keiner was? Menschenskinder. Die jetzt doch halt mol des, was eich angeschafft wird. Ja, des is voll. Super. Was tun mer jetzt mit unserm ganzen Zeig? Schmeißen mer's jetzt weg, oder was? Jetzt einfach mol den Scheiß do fertig bauen, ey. So schwierig war des doch gar net. Geht doch. Kommt schun, mir brauchen mer's. Jetzt is jetzt fertig bauen. Ja, ich weiß, dass voll is. Ich seh's die ganze Zeit. Ich mein, des haben mer unbedingt nur en Förster bauen. Des merk ich jetzt schun. Jetzt doof, dass des mol fertig bauen. Jetzt is es endlich. Ja, Gott sei Dank, kumm schun. Kumm schun. Die 10 do noch. Jawohl. Dann mol Pause drucke. Der Holzhacker, Forsthaus. Forsthaus, dann geht noch des hie. Okay, do geht noch des hie. Geht des do hie un dann geht noch der do her. So, des mache mer Pause. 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 So. Des Lagerhaus, do kemmen jetzt hoffentlich die ganze Pilze eini. Jawohl, do kommt des ganze Zeig hi. Dann. Oa Sach muss ich dann aa noch ausprobiere. Ich möcht do vielleicht en Markt baue oder so. Na, des is zu nah. Müsse mer do irgendwo, vielleicht baue mer Store auf. Mol kurz schaue, Markt. Müsst do sei, gell? Müsst den do herbaue oder was? Do dort. Ich möcht des aber erstmal nur mit oam ausprobiere. Müsst des do herbaue, irgendwo. Des Teil. Ja, des müsst dann schon hihaue. Wie schaut's aus do? Oh, ham's do schon vii do. Haben sie do richtig viel Spaß gehat. So, do kommt sogar der Fisch jetzt eini, oder was? Also ich wart jetzt auf den Tag, wo alles do einerkommt und do bloß noch des ganze Zeig drin is, des Mais und Kartoffeln. Warum is eigentlich des so broat? Des andere is so schmal. Ah, weil do Eisenwerkzeug drin is wahrscheinlich, oder? Do, schau hi. Wieso werden jetzt so Kartoffeln und so? Ach, na, passt schon. Jetzt bin ich grad. 300, Alter, wie viel Wild, hey. Is mir noch gar net so aufgefallen. Mir müssen mal zurück dran. Ich tu do so schnell durch. Is mir grad mal aufgefallen. So, do müssen mer aa en Weg baue. So, jetzt mal e bissel drehen, dass ich mir so e bissel seh do. Ah, schaut gut aus. Des is bloß, dass die e bissel schneller sich do bewegen. Weil sonst gingen die so langsam. Am liebsten tät ich ja Stoawege baue, aber des kann mer net so viel Geld. Schaut eigentlich do aus. Die machen aa gar nix fertig jetzt, okay. Mal so mache. Sommer. Is 2 % vorn. Immer nur zwo. Is der für die Ernten schwarzer. Jawohl. Und die jetzt aa gleich. So, die ernten jetzt aa. Und die brauchen noch. So. Ja, man merkt schon, also des Zeig do. Kräuter, wieso werden eigentlich Kräuter weniger? Ja, Kräuter sind dort. Okay. Kräuter. Ja, die werden weniger, man merkt schon. Und natürlich halt ich mich wieder vollkommen an meine 20 Minuten Aufnahmeregeln, weil ich ja wieder super bin, ey. Ah, also, wenn's euch gefunden hat, lasst ein Abo da. Bis morgen zu unserer täglichen Runde Banished. Howidere.